Šta ćemo sad nas dvoje, u sobi sasvim sami, a tela nam se boje. Strasti što nas mami. Šta ćemo pored čaše, što će da nam satre, kad prsti nam se plaše. Od dodira ko od vatre. Svako pita sebe ko prvi treba da krene. Ja gledam i čekam tebe, ti ćutiš i čekaš mene. Šta bi mi, šta bi drugo, u osjećanju